John lekhathot thumna. Salam thu, chang 1. Upa keiman thutah a kangailut, kangai Gaius henga, chang 2, ngai, nalhagao phattheina achan banga chu, imalam jousea naphatthei a nadamna dingin kataoji e, chang 3. Sopite ho ahung uva, nakitah jeh le thutah a nachon thudol eihung hettohsah jeh un kakipah behseh jenge. Chang 4, kachate thutah a achon thu kajah a, kakipa sanga chungnung jo, kakipana dang aumpoi. Gaius pachatna. Chang 5, ngai, nangman hetphah lou maljin sopi ho nahin bolna chu tahsan nei chonna doltah ahi. Chang 6, amahon nangma ngailutna thudol chu houbunga ahetsah un ahi. Nangman amaho chu Pathen a doltah in ajinnauva ana thah ji le chun phalheh ding ahi. Chang 7, ijeh inem itile amahon chidang namdang hoa kona imacha kilah louva, min jala chu hung pot jeng ahiuve. Chang 8, hijeh a chu thutah kithopi ihi theina dinguva, hitiho tobang mi chu eiho tah in ilhunsah dingu thu ahi. Diotrephes le Demetrius. Chang 9, keiman ilou themkhat houbunga kahin sutsa ahi. Ahinla alah uva piput ngailou a, Diotrephes chun kaseiju alapon ahi. Chang 10, hiche jeh a chu keima kahunga ahile athilbol achonna thugilou tamtah kachung uva aseiya eiseisetnau chengse kageldohsah ding ahi. Chua jong chu lunglhai lou laijin sopi ho chu aman la alhunsah pon, lhunsah dinga gohoma ajadan, houbunga konin anodoh jengin ahi. 11, ngai, nangma vangin ase chu jom louvin apha chu jomin, apha bola chu Pathen a kon ahi, ase bola vang chun Pathen amu lou lai ahi. 12, Demetrius chun mi jouse hettohsahna aneiya, thutah jongin ahettohsah ahin, keihon jong kahettohsah jengu ahi. Chule keiho hettohsah chu thutah ahi ti nangman nahe. Salam chaina. 13, nangma henga hinsut ding thil tamtah aume, ahinla lekhatui le lekhamola hinsut ding kanompoi. 14, ahin chomkhat joule nangma kamu a chule kimaitoa ikihoulim ding kakineme. 15, nachunga lungmon chuhen, gol le pai hon nasalam ui, gol le pai ho chu amin cheh phan salamin. Pathen in athu ngailou jouse dingin phatthei boh peh tauhen.